Amrajan along Vakrangi Kendra ATM Kangpu. Phelangpi Anjon Phangcho ahem Habit a ingnar Katum Pradam. AASU pen AJYCP atum Prakrati Bora Phan Karchodam. Karbing nung life Adap Abirta long pen Nilisa Mijuli Baby nonar joikta Birtang ton pen. Bokajan rong supia phan isi Birta kimi. Amrajan along ATM kimi ingpu pontang lo. Ladak ATM la puchot kalisi kaprek awar sai kimi do. Lasi raratum adim humri damra dampen kachini pa meja phansi kangpo ahot pachini pon. Kidamtang arkoi ni phai trok arni ada por phai kri isi malom ATM kangpo mai pangcheng ponsi Krishna Sharma ahin pensi mai chepahim phupon. Bangso hut kachetong don alhi sarpo aman pen Bokajan MLA Dr. Numol Momin Anparta Tinsukia Vakrangi Kendra Director Mandip Bhattarai Bank of Baroda Accountant Munna Singh la pen kethe geding atum chetong don Laso aphi alang lipen kachetong don arara phan lam ke than ponke penang arnia prang India Prime Minister Narendra Modi kaningja alam alangli amang kahiman alam Digital India po alam penang atum chepanang tin koksi ingnek choilo উৰিবলৈ কাৰণে সক্ষম হ'ব সকলোকে শুভেচ্ছা জ্ঞাপন ধন্যবাদ Lasi achar pen kalira adung pate boglote alam do anta chini pameji puta pachini Laso ATM pen amat MLA Dr. Numol Momin tangka ke enta rat angno paklang ponlo Asa mangkang laso Vakrangi Kendra ATM kangpu ponlong longkep wetlang Lasi non kapre kadimta kangpu ponjia phansi por ipon bom lupusi ningje pon January তারিখে আমি কৃষ্ণ শর্মার Vakrangi আপডেট ইনগ্রেট কৰিছো আৰু এই কেন্দ্ৰটোত আপোনালোকে বেংকিং সেৱাৰ লগতে ATM সাৰ্ভিসেস মানি ট্ৰান্সফাৰ সাৰ্ভিসেস আপোনাৰ ইন্স্যুৰেন্স সাৰ্ভিসেস কুৰিয়াৰ বুকিং সাৰ্ভিসেস ই-কমাৰ্চ সাৰ্ভিসেস ৰিয়েল সাৰ্ভিসেস আৰু লগতে বাকি গোটেইখিনি যিমান সাৰ্ভিস আছে লিষ্টেড গোটেইখিনি সাৰ্ভিসেস আপোনালোকে পাব আৰু আমাৰ এই কেন্দ্ৰটো Bokajan pen ananterang Karbiang long live Kopili constituency kaparlo Kheroni Kopili college pen kachekoinot Phelangpi patora ronga mekar Anjon Phangcho ahem Habit a inar kateng kheng damajok penanga na hormu kana hogdon Kedamtang arkoi ni phai pho durmi arni West Karbiang long Kopili constituency kaparlo Kheroni Kopili college adung het kedo Phelangpi ahabar pator aronga mekar Anjon Phangcho ahem Habit a inar todam paksi kitun kidang ahem paru dekang railo Ke phove ka bangphu Anjon Phangcho pen kachathan pona tengke alang litum Habit a ingnar ke bangbu aprang pen kachini mega jok sarkar pen kikimpi IAY ahem so alongsi hemi si amulukta ke sangra pera jok kisung ke boy pena bangke jok chitlo bonta kitun ke danga ahem pen chenglo sok sang lapen biri bithung arlo ke do cho e cho samason anke na hokdon lablo pusi chethan pon nang kokko apor rai baji hini Nasimalom, benar nih pen, sini denda dulu habis engnar. Ajo baji hini malam apa roh? Chethan ponmi kedamtang ningkan suri hinira ingkoi pen non anta Kheroni Phelangpi habar Habit a ingnar kaphirno par pigajok penang an araratum kedo ke thak pen danglok penang an ahormu khortar na hokdon rentilo Bonta ingnam raikoma saikhi atum pen piniarni anta thangna rasai kedeng pon kabidara jok rongrop araratum jirlo phirlo por kedo ke thak ing thakso mate doso jo asonsi mandetlo Kheroni pen Mohanteron Karbiang long live Non hechong Bharat phurkimo aloa thuelong amen ka chathabdun Prakriti Bora Phan Assam Jatiyabadi Yuva Chatra Parisat Karbiang long na pen Bokajan arwatum Jelangsi Karchodam Jedamtang arkoi ni phai trok arni Assam Jatiyabadi Yuva Chatra Parisat Karbiang long na pen Bokajan arwatum Jelangsi Non hechong India Book of Record mate Bharat phurkimo alo athuelong
amen chethap dun si nong e kachapalong dun prakriti bora phan karchodam prakriti bora ke bobu bora pen pinku bora tuma sopilo lapen bokajan arong sopia long si kedo kedam tang phaikuni ni phai ingora pho arni amek chiphung check pensi vande mataram alunjir second phokebra troxy keyboard kerot pen kaparju kethek sera joksi bangso a oswa phan India Book of Record along amen thabdunlo lapen sera lek anparta man alo he hui pajioro bokajan det kali Karbi Anglong ang kangpia phanta bangso a oso nongmi lapen ningkarong meme abirta kewan pithega phuthak AJYCP KADC amaiphu G2 phukon lapen ari sangho atum archodamlo Lason thak thak si kedam tang arkoi ni phai pho arni All Assam Student Union bokajan aro chunbang Arab Jyoti Kakoti lapen ari sanghwa tumta prakriti bora phan archodamlo bokajan pen ananterang Karbi Anglong live Dongphuda Youth Club mahang ke thekani pache tondun si Dongphuda hawar rong aje non ke bangji arkoi ni phai cap pen ni phai kre isiar ni an rong aje pen talon ponje Thongnokbe ME School along Dongphuda ahawar kechengsi hawar rongaje katalon ponjia hut tidika mamaiphu Bikram Tokbi Kongchunbang Birson Tiso Bidisar Gautam Terang Lunkan Amalin Chunbang Suraj Timung Klembang Phu Wilson Timung Robinson Ingti Anparta Ongdung Arisoi Jangatum Cherap Chetudun Rentije Dongphuda Youth Club pen kapatirpi kechengsi hawa rongaje katalon ponjia long amanapeng alohi sarpu HD Minister Sumrong Hangpen MSc Ramsing Timung atuma phansi alohi sarpu lapen manpeng alohi atengpen chophapon Nini aparman kapado ponji bangso rongaje along ason kapathu kachepate lapen lunkan he huita kachepate pado ponji News Desk report Karbi Anglong live West Karbi Anglong arlo Dongkamukam High School along pen low kachari bom arlo samar banghini aphan non ke bangji Assam Wushu Championship aphan West Karbi Anglong Wushu Association atum pen kangbai pon West Karbi Anglong Wushu Chief Instructor lapen akong chunbang aprang ronghang lapen arisang ho tumpen school along damsi methang kacharai kom mate self defense thanpon bom laposono porahut Dongkamukam High School along Banghini Ingdengner Cap Low Kachari Bom Arlo Samar Mirmili Tok BP Pen Jirmili Rong BP Atuma Phan Kethek Serla Pen Kangtang Kring Thek Longsi Kebangji Assam Wushu Championship Phan Ingvai Pondetlo Kidamtang Ningkan Surihinira Inkoya Ningkan Paikunia Chiklo Jengkha Ahithia Dung Patua Klamalong All Assam Wushu Championship Akachapatia Parman Kangwai Paduponlo Bon setame labangso All Assam Wushu Championship kachapati kibi ponjia phan pader chet pena job uthot kangwai ponthwa bar sai long lock pen labang hini arlo samara phan West Karbi Anglong Wushu Association akong chonbang aprang ronghang amethang pen than chepadu kon pen non ke bangji jorhara long All Assam Wushu Championship along West Karbi Anglong hin pen labangso kachapati along chetoidun popu ningje pon Akpen kaselek konbanen litum ini ke ladak ini punilor ke bahini puyalo bahini bang dom mane atelen atuman patunang nilu puyalo ar litumang da self defense ke than pan bang yalo di self defense ke than pan bang lo amar ni sini tumla tumana sapu ekdom lason peding ni tumla glok pachi pen ekdom sapu peding kuri yalo amat peding claim lo amani ke bahini osu mardumang ladak bang ekdom Charlie le pin ben mane 1 year 2 year ka Charlie tuma teng mane peding pen ta la tum mane perfect bang ju ya lo kini tumang ta lang lo ladak self defense ang than chot pen tum chirui rup lote chok chi amar ladak talent theklong lo ya lo ni tumla tumhan mane kachi asapula martial arts na talent mang du than thepin ben la jo 100% ben 40% ami thang long 40% talent du goblo amar chi ni tum association of West Karbi Anglong ben tum hem dam ben sing wai dam lo people la tum isi martial arts talent du lote ni tum people la tum mana chance bi de di polong ke ni tum Dongkamukam High School along pen
lason kangwai ponki mi pik asailo lapen skura hin penta che don dun pamilo lapen ang sosi paprang dun thengja phan ahir jumi chipi dun pen ning arong pen West Karbi Anglong Wushu Association phan dongkamokam high school principal lapen hadak lo than bang atum antami kachuru pajurun rentilo এই বস্তু চেম্পিয়নশ্বিপ পৰা আহিছে দুইজন কাৰণে চিলেক্ট কৰিছে স্কুল পৰা এলটমেণ্ট দিছে নে নাই আমাৰ স্কুলৰ ফালৰ পৰা আমাৰ একো আপত্তি নাই আমি খুব ভাল পাইছোঁ উচ্চ এছ'চিয়েশ্যন তেওঁলোকে প্ৰতি বছৰে আমাৰ ইয়াত আহে 2-3 বছৰৰ পৰা আৰু আমাৰ গাৰ্লছসকলক বিশেষকৈ মানে ছেল্ফ ডিফেন্সৰ ওপৰত ট্ৰেইনিং আগতো দিছে কিন্তু এইবাৰ দিয়াৰ পিছত তেওঁলোকে আমাক কৈছে যে আমাৰ ইয়াৰ পৰা দুজনী ছাত্ৰী ষ্টুডেণ্ট চিলেক্ট কৰিছে তেওঁলোকে আৰু তেওঁলোকক ইণ্টাৰ ষ্টেট লেভেলত লৈ যোৱাৰ কথাও তেওঁলোকে কৈছে আমি খুব ভাল পাইছোঁ আৰু গাৰ্জেনৰ লগতো কথা পতা হ'ল তেওঁলোকৰ ফালৰ পৰা একো প্ৰব্লেম নাই গতিকে তেওঁলোকক আমি কৈছোঁ যে আমাৰ ফালৰ পৰা কোনো আপত্তি নাই rong tropsi pen wikibi Karbi Anglong la tangte pinia Adap Abirta ke laponsi kang toniklo domi thakmi arni kimi